Madhya Pradeshor DGP ye hotte India sidu ba Madhya Pradeshot ba India sidu rape case je oi, milere bolotkar gorana, ei je dokke jobordosti gorana, ei je jinisseni je oi, ei jinissen fully stop gorana sombhob noi hotte. Karon society-r moddhe hono moral values nei hotte ekkunu. Bana bana police-oi ei jinisseni prevent gorana, stop gorana possible noi hotte. Ekkore perfectly sotto hoda. Ei hodagan jeinei je ama Changma society-t ekkan hu hacchegor hoda hom mui. Sotto do iben, jodio manye bana police-unore duj dinei hi obo, police-e ham no gorer bile ei se ei se gorer, eh? Hodo somoy sodor bappoi sodor jire rape gore, sodor beiboi sodor bonore rape gore, sodor ekko cousin, moile pijangot bai dokke cousin-e aro ekko cousin-ore rape gore. Ekko so-called best friend-e tar mile friend-ore rape gore. Se jinisseni hajar soddo police oleyo hingiri stop guribo, hingiri prevent guribo? Possible noi. Senotte morality dorkar oi society-t. Morality olode backbone hangelo dokke. Ama Changma society do siyanye, specially Mizoramot, te indi CADC, LADC hule council-o indi agonde manuj. Aro sara Mizoramot sidi porer, bai raja dokke guri ekkan agun sidi porette hi? Chanda gorana, chanda gorana. Ei jinissen hode ekka hedokke oleyo, hintu sotto hodagan je oi. Ei chanda gorana jinissan eto bacche Mizoramot, eto bacche corona virus-e jedokke guri iye oye, virus-e jedokke guri hoti goron, ittun soddo guno hoti gorer. Hoto ma iye po sabai ma aradon, hoto po sabai bap aradon, hoto po sabai beye beye parok odon, hoto manye dokke gurinei ei chanda goranattun. Hoto manye nege moge parok odon, hoto soriyeboi alulo dululo jinghani bangi jalloi. Bap ma jaguluk onei, bap ma areye po saba, hobaj gotte duk jare oi. Mui hobor pang ei hodagan hone hoi. Ei uju hodagan hone hoi onek majon manujo thebak, onek sikkito manujo thebak, onek influential manujo thebak. Ei sotto hodagan hone hoi onek manye more hoj hoj pebak, gom no pebak. Hintu ta bole hi sottogani sotto hobar noi. Ekjoneyo hoi no paribo ba huo no jebo. Jendoi society bo goda sej oi jalloi. Chanda gorana, por pagol gorana, agor dinot do bala ekka chanda gotte dora pocche, sugor heyon ba bodnam peye hole hoyek din song gorottun ole no nigili dak, laje dak ai. Pholona bile je bodnam peye goi diye, nek tenei te bile poreye nekko bodnam peye morottoi ba mok tenei te poreye mileloi morottoi bodnam peye. Laj ole hiju ekka feel odo. Hoyek din song ekkere somajo idu mu no doge guri olor guri hona bidire ole somite dak. Ikkunu sedokke noi ar. Manuchun heile sugor dibek, ecche birat mu berebakke, emon bor mu guri berebak. Jemon nahi dejor jador ekkan bor ham guri arai buk pule berebakke, mane moral shame and moral fear, ei lajchan ar doran munuchoror nei, homi jalloi dokke gurinei. Donale ecche sugor diye, bo deri noi mogodimattun ecche oi diye, hoto agim gorot jaguluk oi jeyegoi. Bor mu guri berana lajchan homi jeyegoi de. Society-r moddhe pabo ham bojong hamani gotte jokkene lajchan ar doran homi jebogoi munuchoro monottun. Edokke society Bhogobaneyo ar rokke guri no paribo ar. Decline ona, downfall ona, tole purana, dugot puranattun. Ama society bo especially Mizoramot emon ekkan podot ene dareye ikkunu. Adamot do haje hajar poribaror moddhe ekkan den adamor moddhe ekka ekko do haje oyo tebo, pirithibit hono bekkani bondo guribar noi. Ikkunu ekkore bage tege hoi ekkan ghor pari olo, ekkan den ghor pari aro oye ekkan ghor pari, prai jaguluk ei dhoronor family-t. O jaguluk. Aro joto influential manye, dangor manye joto goribek, toto society bore jamela. Senotte Madhya Pradeshor DGP gi hotte, Director General of Police, sibe hotte, mane rape cases ani prevent gorana, stop gorana possible noi. Society-r moddhe jehetu hono moral values nei, manuchun freedom ode ode, free ode ode, vulgarity hoto kichu edokke jinis eto bari jeyegoi je possible noi de je stop guribar, ini prevent guribar, edokke iye gurinei police-otte hajar police oleyo. Ete sei onusare mui ekkan hobar sangotte olode Hajar mohila somiti, 14 somiti, 14 committee, hoto hissu manuj ona keno tumi Changma society bo jedokkon porjonto moral values anore important no dibong ami, nitiganore, discipline ore important ami no dibong, 14 NGO, 14 society iye golleyo, hono ekka murubbiye holeyo, ei jinisseni control no obo. Moral sikke, moral fear and moral shame dorkar age manuchchor. Bhogoban Buddho arakka sutro moddhe hotte, arakka mane protection, tabit mane dokke ekka garokki arakka mane. Arakka sutro moddhe hotte pirithibit do onek kisu ami Changma jadot oine age. Tabit banebong, ang gilibong, ang agan manye hoto hissu goron, gabon banande ai, gabon garokke surakke thibatte ai. Bhogoban Buddho arakka sutro moddhe hotte ekko mile ba morodor munichoror begottun bej dangor garokke attorokke tabit olode bile lajjanar doran. Jei mile ba morode pabo ham gotte, bojong ham gotte lajebak, laj feel obo. Ei se lajjanar doran mono bidire jidukko muni je jar monot thai, ei se lajjanar dorano dokke dangor tabit, dangor garokke attorokke bile ar nei ar. Munichoro monottun, society-ttun laj ar doran jokke homi jebogoi, se society-t hissu nei ar, sale sibe decline obo, downfall obo. Ecche ama society-bor moddhe Buddho hoto poi hani hani ejodon, hoto moge hani hani ejodon mo sidu, hoto nege hani hani ejodon, negeyo. Innocent manye mokko are debo hudu ekko nekko jeyegoi de. Huji bobu ekko dud khai degongore dulonot he he gore. Pele jeyegoi, buro gabur, huro gabur song de. Ek somoy iben o ekke Changma hoda ekkere pela no jai. Onek somoyot huji puo dudor puo dulonot pelenei sirit jeyegoi. Buddho ei dhoronor dukkani dele. Indi gurobo haner mone hole nekkoi dudo di no pare, hono morodottun dud no tai, hoto hissu. Hosto na ekko morode posaba handle gotte. Hanibone ajibo hobor no pai, indi pettorai sigon gurobo. Milebo jeyegoi hudu. Tar te rongo tamaja posaba oi donne. Edokke guri hoto ghor, hoto family, hoto nege moge, hoto posabai, bap ma aradon, ara ari odon, parok odon. Buddho. Agedi gecche laje dak ekkena sugor dilegoi, sokke dinot do puron idotture ekkere hi sugor don de ai, mane bondam ban sedokke ekkan customer sedokke ekkan elo, ikko do se jinissen yo homi jeyegoi. Laj ar doran prai nei. Aro mu ojol ojol guri berande, aro bor bor lecture di di berande, aro ei dhoronor guri degong ole helle se sugor dede poccho se ekkan onyai gocche oide. Ekkena gabur mileyo loi no, noi degong ole, gabur morottoyo noi degong ole. Oi ekko giritte goro manyo pudo boloibo jaguluk tattuno mok age degong ole. Degong ole tattuno nek age, hono ekko bo aro iye nek bola morottoi hodokko mane iye loi jaguluk edokke gurinei. Lajo nei de ar, doro nei de ar, prai nei ar ikko. Aro bor bor gurinei. Hoto video viral or, hoto agedi do manuchchune yo ai de, manuchchune yo ekka mane ekka ij guri dak ba dokke ba ekkan iye, ekka sok edokke feeling ole edo ai. Pholona bile mok tenei de bile mokkoi sugor de. Pholoni bile nek tenei de bile nekkoi sugor de. Munuchchoro monanit siber proti ekkan edokke bab ole edo ai. Ikko munuchchoro monani do ecche sunde, helle sunde, pocchu sunde used to oi jeyegoi de, obbej porinoto oyede. Ei je oi jeyegoi hissu mane. Ar sugor de de oi se bara oyo gelle helle aro 14 boi don. Ar pholona de de oi pocchu do 15 jone don. Ini sunde sunde te yo ebarot hissu mone no gore ai. Edokke jinis oi society-r moddhe yo. Te hi oi jeyegoi aro manuchchunor bol oi jeyegoi aro. Lajjan doran ebbere nei ar. Biret biret mu nagojol bechak bechak mu guri aro lamba lamba lecture maronde aro ecche aro helle sugor didai dokke gurinei. Mui hobor pang ekkar wa sachan ei bitter truth-an hone hoi. Onek manye more bejar pebak, umucche umucche pebak, hodo hiju hobak hoi. Hintu oi iben je ei jinissen doi ama society-bo tole jar, tole jar. Bhogoban Buddhor hoda. Jei society-t mot hana bej obo, sanda undo gorana bej obo, moral shame, moral fear, niti achoron, moral values no thebogoi, ei society tole poribo, poribo, hono jone rokke guri pattang noi. Ama society bo ecche sidu ene dareyegoi. Gabucche posaba un do ole tara ekka olor. Tara do haje gabujje manuj ekka okko do haje. Tokhon ole sigun olor. Sittun tin tamalak dogon ole mok loyegun ar nek loyegun. Hidiring igunor, haron igunor sagoriyo age, tengayo agon onekor, poijeyo agon, gabucche do te lega sikke ba no sige, sagori tensione, iye tensione, iye future-o tensione dogon ole te sedokkani somoi no pai. Tara mone ole deng paji ekka ekka golle sedokke noi. Ede jehetu mok loye onege establish oyon, sagori tenga poijeyo agon, picnic-ot geleyo pare, doli najileyo pare, ede hoto hissu hulo hulo sanda golleyo pare, tenga dileyo pare, te milere morodore. Senotte onek somoy gabucchegun olor sodu oyon. Mok loye ar nek loye mile aro morottun. Igun bej tin pal matton aro. Bekkunore no hongor. Hintu agon de ai manuj. Ei number-o bigottun bigar oi jalloi de jaro ye dangor oi jalloi. Ibe ekko sigon number noi. Emon ekko somoy ebo sanda undo paji no guriye manucchunottun sanda undo guriye manucchun bej obak hoi. Udo guri sanda undo no goronde, sil palande sigunore lajede ja poribo de dokke ekko somoy ei pare. Senotte mui ecche appeal guri, o dayok dayika lok, mile morodo lok, ei jinissan ekka control goro, ja mokkoi te huji thago, ja nekkoi te huji thago, ei jinissan. Nagorok to po saba, gabucche po saba, do nele nadin dekke gorot, no lajande, no lajande aro nagojol guri goron hoide aro sedokke mane bonnam peleyo no lajande. Otoso tattun dangor, tattun ojol ekko po oye, nadino tattun dangor oi jeyon de obo. Indi sugor delloi, undi mogot diba. Dole poboi laje anong anong mui dekko. Poboi ta babo laje, ta ma laje, ta ma jehetu sugoro ugure sugor delloi, poriye morottoi. Ta babe jehetu mile ugure mile jaro hoye bodnam palloi se gorelloi. Dole pobo laje sudo mu, ondorenge mu. Bappoi no lajar, maboi no lajar. O Buddho, iben society-r moddhe cancer-ottun bej dangor, bhoyonkor rog ibe. Iben hingiri somadan obo? Ajar mohila somiti, tohila somiti hodo hiji rokke guri parede, police-e guri no parer. Ar sigun aro bor bor aro hodo hissu leader, biret biret tenga bola manuj, ei sei bahubol hoite dhonobol, jonobol bekkani use goron, aro hodo manye bana leader bili ei sei bili noi no. Bor bor influential manuj, tenga bola manuj, building bola manuj, sagori bola manuj degong. Ei manuchunore sippe hosto aro tenga poije, rajnitik duniyar khomota, hoto hissu bekkani bebohar goron igune. Sette moral shame and moral fear, laj aro dol jinissan, niti jinissan lagibo, o niti jinissan lagibo. Ei jat, ei dej, ei society nole Bhogobane rokke guri patto noi. Asoron lagibo de. O dayok dayika lok, ja mokkoi, ja poloi te huji thago. Hi, aro manucchuno sidiyo mor ekkan mane appeal. Je manucchun sanda undo guribak, ei sei guribak, society guribak, igunore bej man sonman dile aro bej ojolot udede. O, tale do koi farak nahi padta hai. Mot hele sanda gurinei guri manuj pidile ei sei gurile tar mane hono farak no pore, hono ekkan difference noi. Te aro bej guribatte oi. Senotte ei manujottun ekka durot thakko. Igunore ekkore se bej respect gorana, ei sei gorana, bachchena hoto hiju. Tara do mone goronde bulor tin palu ojol, songorar pach palu ojol do. Tara do mone goronde, "Wah, mui mok loyong, mane sugor tugor dileyong." Tar aro bej somaje nomaje sonman, jai jogar. Huna gajot ude igunor aro bej. Sigunore se se aro ek dagittun inspiration or. A pholonare hoi dori pacche de, pholona idukko mile loi sugor diye. Tare na bej manye phul jora pine de, ei sei gotton hoi joi, amore hitte doror. Te se hodagan hole aro ekjonottun madi beron no tai ar. Siyen oi sotto. Senotte, o, iben ekka control goro, iye goro. Gom guri thago. Ei sanda unno gorana, ei sei gorana society-bot goda sidi porette ar. Mizoramot edokke gurinei. Senotte gom niti palo, binoy palo, ja mokkoi te huji thago, ja ghor giritti loi te huji thago. Ar mile jodi mile duk no bujili, milegune ibot mostly ole ottacharito on onek somoyot. O, morodoro duj, milero duj, same same duj age, tobuyo ai. Ekko mile ijo hobor paide, tane ekko mui hari longo. Posaba agon. Hoito te ham tam guri no paribo, tane ekko habar tare ba posaba undi sini ghor giritti soler. Te tane ekko jodi mui hari longe oi, posaba ghor giritti goda sej obo. Milebo ekkore dugor sagorot bajibogoi. Se puronagan aro ekko mile babi no pare. Aro bek parong edokke edokke gurinei, edokke guri nagojol guri aro hoto kisu. Lajo nei, doro nei, Bhogoban. Ei hodagan hone onek manuj mor bujo. Donle surore sur hole ra udeye. Onek manye tide pebak, birodi obak, mui hobor pang. Hintu ei sotto hodagan ta bile hi ekke bekkune lugei tobo. Jette do ho poribo. O siloban manuj, nitiban manuchun ekka ujei ejo, ekka sinde bhabona guri ei jinisseni hedokke gurinei hiju ekka hom guri para jai. Bekkune suge thago, mongole thago, bekkune dhormo palei, niti palei thago. Ja mokko loi, ja po saba loi, te huji thago, mongole thago, Buddho Dhormo Songho.